yang tuatan jong-jong mahita salutna. Shalom. Di belasan belas rohan, terpuji berkata merinci SD 564 Aisyah 1 ayat 10. Mari kita kuang ini bertahan. Doa kuang yang anak Tuhan Yesus Kristus. Doa kuang itu di perbadian. Nanti paling doa tanah. Amin. Saya kami ngomong suaraku alih Jehovah. Moro dulu-duluan. Hidup rohaku komando. Dulu hamu awiku. Atau bohima nahuni alih Jehovah. Saya unang mata bunion bohima rupunau. Jehovah doa panodani diau. Doa katoku. Tumida isin ma kabiarau. Jehovah doa panodatuan minggu. Tumida isin ma bihaton. Haleluya. Ale Tuhan Dewata pergubur dosa aman amin dari manusia. Usehan atau dinna beri doa habstaran nasian hoi tu salgut hurian. Asalam rara jalan hok hatam beri di toma-toma hamio. Leon mahiras ni rohan yang pesoma jamitau hatam. Asalam pita jalan gadda hurian beri. Patotan mahudro anami mangoloiho saat roli uju di bagasan haposial nature. Mari kita ide anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Leon
Senario, Imas yang pati palimau, sahatu kasapuluhon, sonon ma ilok isi. Pati palimau, iko pasangapomu notorasmu asal mertua, jangan leleng mengulu di tanah Nario ni Jehovah di Batamdi. Pati paunopon unang homamun, pati pabituhon unak ko mangalaku, pati pawaluhon unak ko manakku, pati pasiahon unang hoolo makatidakon hata na sututu maralohon donganjon, pati pasapuluhon dan jadi halian nirohan bagas nirongan, dan jadi halian nirohan dongas saripe nirongan, manang naposona bawa, manang naposona berbor, manang lupuna, manang hudan, manang dia be ugasan nirongan. Ima saatna atau rak mangidugu mahita teribatan lawang udaw na kwarto matungay rak mahita magdo. Ale Tuhan kita sari pagbukoy na kami mangudaw na kwarto matungay. Amin. Ibagay untuk dosa dirohan. Tapat hatong pagmasuli sa tapat ilo maasirohan di mata asal disesa usap kay matang yang ale Tuhan di mata nabadia jangan laporan parasi jangan partal kiroha jangan nabasa to say mulai mga rohan midahan bibaini sesa masuli di sana. Dan adong pangasok kami dukun ni asin rohan. Hati goran na pinatuan enang do naho pangasok kami di bahini pasonan jala pulima kami akan hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Tapi kima bagabagan di batang taringot kuasa di dosa. Humongko pita gabi dosa mengibayan na sumber dosa di bahan di batang. Asa hagabi tigoran di batang kita. Mari hide baru hasana pun mari di batala di hijab. Amin. Si
panunggunta sa radyo, ima siya Jakobus opat, manungka siya onom, yujungi dia 10. Jakobus opat, ayat onom 1 ayat 10, tajahama masih kasori. Alay dalam dungo dan doa siniroha di lehon, alanindo di do, diaro di batalo akan nabijang roha, alay di lehon doa siniroha tuat kana sore marroha. Atau oleh kata atau kamu masih suci, dungi mapos mailana siya kamu. Pajanok kamu mati di bata, dungi pajanokon nama Tuhanmu, kaya semua tangan muna, kamu akan berdosa. Jangan pamotar marohamuna, kamu akan berdua roha. Rasakan kamu mati muna, mengamuni jalan makasih kamu. Mungama parekelomuna dari kawasan Islam. Nama alas siroha dari asak roha. Paseret kamu marohamuna maradok Tuhan. Dumi patipon nama kamu. Ido walbosakna. Marjodo akan tumangion hata di bata. Jalan opiosa. Amin. Pun yung atas sa sosial sa doktor tiyo rap mahita manto. Aw sosial na Jehovah, ido ang pagkuha sa Jerusalem, nato parang protano. Aw sosial Jesus Kristus, ang dibatado hula sa salay, ina na tubuhan sa Maria, nagagaya sa pulpi pagkaliya, ang dorang suwabuhan. Ido tuwata, natumaw na dini, Ibrahim Islamus, na pagkakala yung ibayan ng lawan ng sila, na tulad ng tulad ng pangitano, na mula ng ulo niya ay pagkasusa, na manay kisugo, wala ulo sila ng pagkakala ng ulo. Ang anayin na pag-ulo na sa ulusan ni, isimay ka na pag-ulo kita naman, mamu harap na mamulog ng akin. Awa siya ito ang ipabalaya, kaya kung sa kahulihan na Ulia pada Kristi akan berjaya. Do ya sang dosa, do ya taingan do. Mula mangul suhu dari harap namane, do ya keluar nasrasinya. Amin. Ucap syukur pada Tuhan karena perbuatannya yang ajaib. Ucap syukur pada Tuhan karena pernyataannya abadi.
salibna. Apa itu madolo iting na masa yang siapa masa otak di bawah mani Uriata. Gua minggu tang sadario 5 tanggal 1 Mei 2026 5 minggu Saudi nomor 8 Mei setangi ma suaraku ale Jehovah tak surat Mei Psalmen 27 ayat 7. Topik minggu di pasu-pasu jadi ramuti Jehovah mau di dalam bahasa Indonesia. Tuhan memberkati dan melindungi engkau. Langsung mari kita titik nomor ragam. Poin kedua. Di minggu kesadaran minggu tanggal 1 Mei 2026 pakungon tupak 7 doida 5 tupak tu kasih Uriata. Poin nama ngikut pertanyaan sektor di Batu Uriata do pertanyaan sektor di hari Jumat tanggal 22 Mei 2026 masuk Mei pukul 10 siang di sektor sadar di barisan keluarga amang tisahan inangi boros 5 juta alaman dinasida Perum Amerta Residen. Sektor 2 Opokaris Sutasoid Bordu Batoruan alaman dinasida Manglit. Di sektor Tolu di keluarga amang hasil laban inangi boros bijak alaman dinasida Parken Blok B. Di sektor opak di barisan keluarga amang GS di Batoruan inangi boros 70 alamat dinasida Soreang Residen. Poin nama ngikut parutoran Parzamita Saresot di minggu sadario di Batu Paresot tado parutoran Parzamita Saresot Badung Barat nama Parzamita di Uriata minggu pagi 5 amang pakai tasawut si berjuta STH jasa Parzamita minggu siang 5 enang padita teti borus yoping STH PDK. Bulan Uriata Parzamita di HKBP Supersari masuk pukul 2 lewat pukul 10.30 WIB. Pun nama nomor 5 Ruas Nabida di Bagasan minggu sadarion di Ruason Make Keluarga Amang Bernardo Sinaga inangi Julita Borusi Burian lewat 2 halak anak kombinasida 5 Cynthia Josephine Rezeki Sinaga lewat Christian Cerdas Sinaga nomor huta di Ciparai ruas sektor opat. Nasida Pida Huriatu HKBP Baraenda Resort Baraenda Distrik Sapulalu Jabar Tengge. Saya di Bagasan Hai Pason Manasida di Nganan Naik Baru. Poin nama seminar kesehatan di Bagasan minggu sedario di Patupa seksi kesehatan Uriata do seminar kesehatan do judul bahaya tekanan darah tinggi. Ulau ini di Patupa anur dung sipul minggu siang pinangi rumah kita selutna padahal do ruas asa parsidot kita di ulau ini salah narik kok ni nahi pasota pembicara amang Dr. Ledimer Ambarita. Poin nama ngikut ibadah pemberangkatan Sidi di Patupa Uriata do ibadah pemberangkatan Sidi tahun ajaran 2025 1 tahun 2026 ima di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2026 masuk matang jam 10 WIB marengana di Huriat tahun pinangi do masalutna akka belajar sidi do naturasna asa parsidowot di pulau ini. Poin nama minggu Pentakosta Perjolo pinabuto matuita salutna di minggu naro ima minggu tanggal 24 Mei 2026 masuk mahita di permingguan permingotan dasar itu di Perbadia manang Pentakosta Perjolo masuk ma permingguan somon nasomal. Poin nama maka tidak kon ha porsial di minggu tanggal 24 Mei 2026 jam 11 WIB di Batu Pauriat kalau maka tidak kon ha porsial tahun ajaran 2025 tuaka yang akun ni Uriata nang masih aja di Bagasan satauno torok ni anak kon ni Uriata dan maka tidak kon ha porsial 22 alat 2 alat may bawa 10 alat buru dung sipul ulau ni di Patupa manusia ulau nabadia khusus tu naung badua rak do akka natorasna kadidion nabadia
Di Patu Pauria tadu ulau Padidion Nabadia Ima di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 pinangido matu salut na toras na nang mabuanya na kon na terpidi asa didaftar mahidi situa sektor nabe. Kung na mangingot ruas na modin. Di hari Kamis tanggal 10 Mei 2026 nung amarunggulus hal amar ruas nuyata sian sektor opat di mana markuas tugu hasil kolam siagian. Tugu mai tanggal 5 April 1927 tugu umur 30 tahun menadikon inang Megawati urusi torus dohor dua anak kon dinasida nasida marhuta di perumahan Paledang Indah jadi wadotu buta bona pasogit ima di Madroge Sumatera Utara dan bunga disuat dari Sabtu tanggal 10 Mei 2026 katanya akon ma asa kepada keluarga ma saya keluarga nadi dalikon yang mama nami soal nanya nami doa anak nami nama ulang tahun dari tanggal 10 itu 1 tanggal 27 Mei 2026 Kuriata pasahaton selamat ulang tahun mariamu panjang umur sehat selalu Tuhan memberkati soal lima soal titing di tonga-tonga Kuriata nama saya kau yang siapa masa otak oke ultima para anggota mereka kita sebagai deta nomor 215 Pak Bungo Pilihan. Alatana
maramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Parasmadi hamwa manginam. Sungun na lemas do. Sehat do hamwa manginam. Puji Tuhan. Jalo hamuma hatani debata di mingguta sadarion. Ima sian buku opak Musa. Biduonom memuka sian ayat 22. Rodi ayat 27. Sonom madidot di sini. Dungi romuse hatani Jehovah tusi Musa songonon. Patau hasma hatakon tusi Aaron. Doho tua ka anak nai. Ikon songonon dodohono muda tuhalak Israel. Lau mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jehovah maho. Di pasodako Jehovah mabuhina tuho. Jala asirohana di daho. Di dopakon Jehovah mabuhina tuho. Jala di parsor homa damena tutodin. Ikon songonima ape monon nasida guardo. Jehovah tuhala Israel. Asa au mamasu-masu nasida. Ido sahana. Kuriana hinaolongan di bagasan Kristus Yesus damang dainang salah satu kebutuhan mendasar di perjalanan minggu tahun ima membutuhkan rasa aman. Tentu sudah makirim asa aman mah di perjalanan minggu luna nang di tonga-tonga keluarga, nang di tempat perkarejuan, nang di tonga-tonga di masyarakat, nang meredupun akan ianakonna masa depan anak-anaknya. Hidup ubahin sehingga akan atorasma laho mula-ulang. Asa aman secara berarti yang si panganon si inuman dak kurang. Dak lebih mana alai nak tuaka ya nak kona. Alai ternyata nampe nunga adong aka usaha tawahin ako menerima rasa aman ini. Kenyataan tidak selalu rasa aman itu kita miliki dalam kehidupan kita. Apalagi di zaman yang buang-buang, beriaga lembragam, nama bahen tahutan, kolsoan, babiar, alani, tentu masak rohata, dan marna saya perkorangan satu pertikian wine, dari marta otak doi. Dakolet di Timur Tengah, ternyata sangat di negara tol. Itu upahin gede mertak bermakar rasa kekhawatiran. Akasudu mau poso pesongolido, ya di tamat lah sudah kuliah. Ternyata mereka juga khawatir, emang tiga-tiga dia tentang pernah dapat lebih baik dari jual. Kasih tonggan yang mulai seorang pedagana di hasil nganon ngadu rasa khawatir, ketakutan, sudah membutuhkan rasa aman, nyaman dalam perjalanan hidupnya. Alai dan boy otomatis pitorok rasa kita miliki rasa aman itu. Nampak rupani akan atoras berusaha memulai yang seorang poso-poso di bagas ini ada ekstra perlindungan. Alai Jepang do tumatanis ini dohot tumba gudang saya rodo holso buharan longan perjalanan di perguruan di anak orang sangat tu perkarijuan mas sangat tu naik
menikah juga. Worsoban do, isi manain, tiga doro sirokat tuntinyon. Dugi baru terus ada merasa akal kekhawatiran nang di bagasan perbuatan. Jangan memang tungdang boy sada jaminan dihasiakan nama baik benar-benar aman perbuatan. Dan perupaan yang madu atau maaf gue ahana sodong ni go dua soal sini acura merujuk gue lupa sonang do nena. Tapi belum tentu kenyataan mengatakan torok do halak datung baju maribana Jepang do hasangapon Jepang do jabatan parsinado ngadibana. Ternyata saya Busisa do pargolona tidak merasa aman. Ada sesuatu yang dia khawatirkan dalam perjalanan hidup ini. Alanya imanakingan zaman nasai mubah-ubah. So nari perengo sehat. Ape masuko ololo topuro sahih. So nari ololo mekel-mekel tabo bercerita. Ape pitorolo hata. Cuai, masa natuari dope temu kami bercerita mikir-mikir dope sehat kurang ada kurang. Tapi nabor haina dua jam nama nopo. Nama nopo ibana debata nama nopo ibana. Kan jujur kita ada semuanya temanina. Sonari do Jepang laga peruntungan. So jangankan besokolo dalam tempo yang sesingkat-singkatnya jadi rugi inaka pertiga-tiga. Dungi muse orang do senari rugi alai marsoko gabe marutung. Senari do juara dapotan medali. Tapi anak di perpato bau do gabe madam takut be. Jadi menurun doa akan nas. Lalu memang ternyata dakolan hepeng, dakolan jabatan, dakolan hagukuon nama baik rasa aman di bagasan perjalanan di Muluton. Alani do rekod di Muluton ada sesuatu nah kita perlukan. Nah tu macam rekod di mulutnya anak persea. Nama bahan jaminan rasa aman di ibana ada sasi tengah mula kabuari nakingan sudena dong di hasiangan on dan boy mabahin jaminan rasa aman di kita alanya ada sasi tengah lima turpuk jamitan sadarion rekok madi muluton gelup halak lima pasu-pasu ni debata pangarang ni debata. Ima nama cepor nudi hitam. Na boleh membahen jaminan rasa aman. Manang hasonanan di bagasan Muluton. Anggon nata guari sinakindo pasatokinan bidang boy gabi manotongi menjamin kehidupan na hasonanan di bagasan Muluton. Alami mamangin ang luar biasa dosa sitong na noon. Hatali di bata manungguli kita jala patubuhon. Haporsyot tadi gagasan minggu eksaudion. Dinosay di pasu-pasu jala diramoti jauh bamamu. On na manungguli kita doon pabua dan holag gugota. Dan boy gugota. Gugo ni Jormay mambayar rasa aman di kita. Jala memang dantuk. Portilyon. Mga lehor rasa aman ini kita alai pasu-pasu siap benua di jangido tumat cai perlu sahat di tonga-tonga ni keluarga pasu-pasu siap benua di jangi perlu sahat di parmeluan ni yanakona pasu-pasu siap benua di jangi perlu sahat di pertiga-tigana pasu-pasu na siap benua di jangi perlu sahat di parmeluan
duluan nih ganup sasahalak jolma, ganup rumah tangga, ganup ulota. Imana tentang hari kotor itu sangat penting untuk kita miliki dalam perjalanan kehidupan ini. Amanginang dikuari minggu sadarion minggu eksaudi. Naking nangungai jangau dihita marhike pitingi. Nomor 8 tamu tani homa suara kuali Jehovah. Jala tardok do minggu eksadion minggu penantian. Minggu permohonan, memohon pertolongan, penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Alami molotamoto do tak rikok dihita rasa aman, molotamoto do ragam waing tantangan akahamau di perjalanan minggu tahun, maka minggu eksauden ini menunggu dihita waing paimotok kita dinarikko di permohonan kepada Tuhan. Asa tu sahat mah pasu-pasu di debatan pertolongan penyertaan Tuhan dalam perjalanan kehidupan kita. Jadi memang boy dodonon sitong do minggu penantian kita. Permohonan menanti datangnya Roh Kudus duk manaik Tuhan Yesus tu bermujizat. Jadi alanung di janji honi narodo dan di tadi kode batang kita alai di toros dotot di perbagian laho menunggu mengaramoti kita iman natapai tahun di minggu hasasar di tot di perbagian. Alam memang amanginang nungatung macai takas do di boto di batang. Ragam di tantangan, ragam di hamauan, beragam ni godaan. Naikon adu fakta di perjalanan minggu tahun. Anggo kalau kita sabindo gugota, pikiran ta adongan ta dan tolak pita. Lawang adu pi. Hidup baik gawe, batorok murah-murah nunuain halak badele. Tak kalau badele, murah-murah barangkali sepele, murah-murah cik rohana. Murah-murah ciroana, murah-murah madele, murah-murah putus asa. Soal madi praktikan mayon. Alanya ha, lam godang akahamoloni, lam godang akatangtangani. Alani do di moto di batado. Hagaleota, ido umbahen di pamoto oma. Ya, barhite si Musa tu bangsa Israel. Nah, tolong haruan nasida siang perbudakan Mesir naik masuk manasida itu tanah perjanjian itu tanah Kanan. Alai totu gudang doha maulon naik kosia do nasida. Alani do dina mengadupi si tawaran nasida di panas terik matahari yang tentunya membutuhkan air. HP mau luluan air. Di tanah Parpok Ciron, malang di padang pasir, ya begitu susahnya air, mohon niari, dan adong kepastian hati hai, berbeda dengan zaman lain. Acuran yang mula kita di Sumatera Utara, ngai torboi berengon sedir kare, siamek kan, ngai bereng 300 km naik ke Sumatera Utara. Neng lawi bana tu dia orang biasa perjalanannya mana? Kiabe. Oh si biaya. Jereng mak si biaya. Nek terbotokan. Alai mak perkembangan ambil di teknologi lain. Jadi aku hati hai sudah sidang di tanah Parhorsiron. Jangankan map, jangankan kompas. Ayat temol duluan. Yang ada kompas hati hai. Hidup pahen si patah berbeda maksuali berurut macam apa pengalaman di sini. Gunwain do neng di Jakarta pernah satu kacau mana marhite bus dan persatokin sangat luar biasa kemajuan di teknologi lain. Alai sampai sewoni mungkin beragam niaka
Alaya tentang dan somon bangsa Israel. Nama orang mga luluyay. Alaya hamanuan parkil. Ano ba tayo parkilan mo? Damangin ha? Alis, kuberin na sa buhay mo na. Era na minar-minar, bagat-bagat, cantik-cantik. Ganteng-ganteng. May pagkulihan mo, doa man na? Pero, alaya ang mahalus na minggu sa dariyon. Minggu permohonan kepada Tuhan. Saya tangihon ma suaraku Ali Jehovah. Jala dakolon na marsuara sabik kita. Di namar tangiyang ang mamang dakolon na UPG. Bukan hanya sebagai pendengar Tuhan itu. Alay minggu sa dariyo di pamotohong mamarhiti si Musa. Jalanan kulo tu bangsa Israel sama manuain tu pertikian wain tu hita bahwa hinarikok ni pasu-pasu ni batas ya benua hijau harus kita pastikan sangat do dihitai, sangat do di anak kona, sangat do di keluarga, marhite hame sangat marhite nakotong adong parsaoran na rosu maradopon di batang. Nah, totong sayolo ibana mengidoboni. Alanya ala di batang, angko di batang. Saya dilehod do, saya diusehod do pasu-pasu nih di bagasan panggulong. Saya disakabi di batado pasu-pasu niyan marlas ni rohan akahalak na porsian. Tidak umpahin di pagotohon ibana tu si Musa. Asa posro anda sehingga haruar siang perhatobanan misiri memasuki tanah kanan. Nampe mogok niari, nampe godang angkatan tangan. Alai bunga di pasaha debatana hatana tu si Musa, si pasahatona tu si Aaron, bawa dia nakonna. Allah karbuat do si Harun do akaya nakonna akamalin mo. Dungi di dokman. Nah bertugas manasidal aku masuk bangsa Israel. Jadi ada sadar kepastian. Marhite nabi nasangat nisi Musa. Tu si Harun doh akaya nakona kamal ini sono mapasangat tu nasida. Di pamotohan mah sadar kepastian bahwa Tuhan tetap bersama mereka. Asal gabi posrohan. Alalino molong huruf penang amang debata iko pasti honot talo rap dohoti talo ditonga-tonga ni bagasta. Manang doongan debata ditonga-tonga ni bagas muna lo. Debata ditonga-tonga ni keluarga muna lo. Debata di perpuluhan ni anak komunal. Nagsyadong mato amin. Amin. Amin maten. Sadok ikon tos dorohan muna na maringan do debata di tonga-tonga ni keluarga. Jadi mula maringan debata di tonga-tonga ni keluarga. Dangan medisi arsak ni roha. Alai aha manadong bisi. Ini do pos ni roha manatong. Pos ni roha ngadong beharsa. Bukan berarti gak ada masalah. Bukan berarti tim salatin. Kalau mulai ibadah sa gereja umat ngadong be ngas nama go bisudia sakidang toy. Nga selesai disudi masalah kita dan toy. Sepanjang perjalanan hidup kita pasti terbentur dengan banyak masalah. Saya sadar, romsek soni kedhe mangina. Berganti soring do arsak nang las ni rohai. Ima sepanjang kita punya waktu di dunia ini. Dan tersirangi siang mulutan. Tapi satu hal yang pasti bahwa ketika kita pastikan Tuhan bersama dengan kita, Tuhan menyertai kita, gabi datotan gugu main gana nanti ada maka persoalan di bagasan dulu. Molo
di Jakolibana do pasu-pasu ni Bata. Mampu maibana lango mangaluhon aka hamaolon, aka tantangan, aka godaan di pardalanan ningunune. Kalau jujur kita, ternyata memang sudah kita menghadapi pergumulan masalah di tengah-tengah di keluarga. Boido masalah perekonomian, boido masalah kesehatan, boido langsung konflik keluarga. Mungkin saja tekanan pekerjaan, kekhawatiran tentang anak-anak, ketakutan tentang masa depan anak-anak, bahkan pergumulan iman. Alai seturpukon ayat 24 macet takas di pasu-pasu jala diramoti Jehovah Mahoi. Jadi sasitongna termurah dapat kita turpukon. Galuk minggu saya di paujung do pasangat ke pasu-pasu dia kapar mingguan. Jadi mula mana berhak usia kita memulai 1 minggu ke depan sudah menerima penyertaan Tuhan. Sederhana pasti be. Jadi korda Jumat memang nunga sahat di kita pasu-pasui, maka tinggal melangkah berjalan melakukan tugas dan tanggung jawab memasuki hari-hari yang baru. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jupang musim minggu. Mana Jupang di pertanyaan di jalur musim pasu-pasui ima gogo ima asini rohani di Bata madongani. Jadi didongani tu. Alin ni dong bahen aku disuruh sore yang mau teh yang ada semuanya. Aku sangat tumai lucu do perasaanku. Saya ya do binereng do balidang saya do paper mingguan ngamun lah. Sisi. Nama turungan deh be ma tas naon. Bulat megana. Tapi nangit tina apa tong do terida. Nah, beli sebenarnya rekam musim tu terida makanan mula ramno. Mulu tanah di marung yang kalau tangarung berarti abang inang ini ada pernek ke berapa curiga ini dan sangat pasu-pasu kon ikon sangat begitu kita kon jalotan nih ikon berujung domar kita pasu-pasu tajak kon di bagasan panggolwatan ini bapak mingguan di paujung di pawon hak musim ngolu di ruas di kuyen memasuki karena Tuhan sudah tahu ragam hamaolon sedupat ragam angkatan tangan nang orang di tengah-tengah ikan warga doa di sudai akapan dumitong ini ngolu tawang alani di Roma di pasu-pasu jaya di ramoti jauh bamaho alani marhita ya 20 tahun untuk kas mata boto bahwa dakolan pasu-pasu di debatai hati dakolan secara materi oleh si paga tayo itong hera ko na palutungan ma pasu-pasu ni debata di bagasan guluta oleh pasu-pasu ni debata pitor jetong ma pitor manuhor jago manuhor mobil manuhor tano ima pasu-pasu ni debata bukan ternyata bukan hanya materi. Gari ada Holland dumoy bana siya pulumanna marhosa do pigana bah marhosa do pihaw mau lihatin lah Tuhan ya kan itu adalah kesempatan itu adalah anugerah menerima hari yang baru jangan acura meruji-ruji kita manginang ya jujur macam kita sasitang na dang talupi ta si marsak di perdadanan ni Guluton. Mulai siyang hetengot ta sangat tu partikan wain. Dia mengumudang. Natajalo nang penaking bagian ni mulut ta do arsak ni rohain. Ada dia do nagumudang. Arsak do manang las ni roha. Iya, tak kawin ni hitay. Pasu-pasu ni debata. Siap permulaan. Tahita do gari ada humurang. Ngarumay mana siya po naman na maghosa dope, sehat dope, dampit to rin mo lang natin. Pitor mga
dotong. Mulai untuk renungan, ya, renungan harian ini lumayan dopeon ada tahi bereng. Ibu dengan dokter dah mau. Wekap tian tu kalau nak poso marti tok, ibu pe sasin tok na ahli na mananuai. Ya kan? Marilah mengubah gaya hidup ini. Luar biasa loh penyertaan Tuhan di halaman. Luar biasa kolom ni rohani di batahon. Saya naik melupai kita, saya terus melupai kita. Gariada nanti epistemi penaking nok tajaka margati sore ini. Kumudang do pasu-pasu di debata dia akan hasilnya marrohani. Jadi hasilnya pun ni rohani. Kalau dua ibana, terlebih tangan ulah dengan Tuhan ini. Puasa hasilnya pun ni rohani karena dia sudah menyadari bahwa dia menerima anugerah dan gugona alai asimi rohani debata do ibatau do pe ibana mapereng ari nekbar. Maka mau be bidok dipasu-pasu jala diramu di Jehovah maho tentu dohonot tama pasu-pasu di debata ketika Tuhan menyertai, Tuhan memelihara, Tuhan membuka jalan, Tuhan memberi kekuatan, Tuhan menjaga keluarga, Tuhan menjaga iman, Tuhan memberi pengharapan. Muda yang akan siapa sekolah, siapa kerjaan sehat dopek pasu-pasu di debata do. Boleh dope masih pangalu kita, boleh dope berminggu kita, boleh dope talunggu tiap kau tak pasu-pasu di debata doy. Ragam dak kehilangan pasu-pasu di debata di batasan permunuton. Alani do ikon tahamulate goma. Ikon lang tang untuk mak taulahon lomo ni rohani debata di perjalanan di mulut tahun. Dakolan secara materi manang ikon na marhite alusnya katang yang tai dinehon debata ima pasu-pasu. Tetapi justru yang sering kali tidak kita perhatikan bahwa Allah masih memberkati kehidupan kita. Nah, dari pihak kapar maras yang mulutong sehat musehita mulak siapa kapar kerejuan tu bagasta. Maka itu adalah anugerah. Bungi na padwa diuruti marido di pasodak ko Jehovah mabuhina tuho jala asir rohana midaho. Jadi memang ada budaya ni hala Ibrani, wajah ini melambangkan perhatian dan penerimaan. Jadi molo sahala kerajaan, molo olo ibadah mamireng tu sasahala jorma itu berarti adalah penerimaan. Tetapi ketika seorang raja monogabe tu inganan na asing do itaili buhina memalingkan wajah, maka itu adalah tanda penolakan. Anak ido dido ma dihata pasu-pasui padua disodakon Tuhan debatado buhina tuhalak na posei asirohana midahoina di pasodakon Jehovah buhina tuha jala asirohana midaho. Maka itu berarti Tuhan tidak memalingkan wajahnya. Alai saya tu hita do ditainino. Mana na tu dia hita, mana na taulahon. Saya totong do di pasodako buhina. Pabua na totong do ya diramoti di bata hita. Dia tidak melupakan kita. Dia tidak meninggalkan kita. Nang pengamana ibadah kedua gijang alai diramoti, didongani dohita gariada, ditolos muse todena imana tapaima marhite hasasawar nitod di pormadia. Alani takas do amangina molo penakingan tado tasip padosli tapamunis li holsotay ala yang do dia do pani debata takas do sa duune. Iboto debata do akka holsomne. Iboto do ahana hinirim nirhata. Alani do unang adong namasak molo dia do dia kahamaulo. Molo si pata manang tawan mga do pihamaulo ni bala di
guruna suatu ngadong na pitong marsak madilig saling menyalahkan gabi masa konflik di tengah-tengah ni keluarga dome gabi ada lemah si hohok mak keluarga rumah tanggai manangyakon permulunna pasorhok dirina tu debata asal gabi dapotan hagukukon diarsak namasa di gulunay alanya kakas do dia dopa ni debatai alanya itu ubahik gabi molo lewar situ tu hita pasorhok tu dirita tu ibana di situ dapotan hagukukon alanya molo gabi saling menyalahkan di tengah-tengah ni keluarga gabi terjadi apa konflik bagabi doma alai tapasere prohatta ro marsompa tua-dua ni debata disema dapotan gugu ng pangalupiyon kita tu ibana ido umahin say dido pakot debata do muhina tu hita laho mangalehon damai sejahtera asa marhasonangan asa marlas dirohan yan ido nakingan sakap ni debata dan gabi nang adong masalah taingo matorus do yung masalah alay dapotan gugu ala niyaha ala nunga ditongos debata tod di porbadia mangaramoti kita dan kita dikok kita laysay didomani dapat puli sahali di ayat 20 pitwin nakingan didoma ikon songoni maapehon na sida guaraku tuhala Israel asa au mamasu-masu na sida ina o makaluar biasaan ni holong ni rohani debata asa au mamasu-masu na sida ina alani nak sahat doy nang tukita asa debata mamasu-masu muluta besiat dia maro pasu-pasu debata hatinya molo rohita dua-duanya ketika kita datang ke hadapan Tuhan alai molo di pasu-pasu di bata kita alai yang disihi ta bagaimana sungguh dia macarana alai sita basi molo ta siap pasu-pasuin alai dong bahen say Roma hita madepak ko di bata di perdalanan ni ngunitong say Roma hita laho pabotohon sudah arsak ni rohata tu debata ay tukdo ibala jala di halomo rohana do lamo mamasu-masu hitam di perdalanan di mulut tahun dan di halomo debata saya marsak saya tumatangis alay saya dapotan gugu nang perupani saya dong do pihak pergumulan pekerjaan masih berat ekonomi belum pulih kesehatan belum pulih, masalah keluarga belum selesai, alay tayo mo maamanginang, natotong do mardala de mata, raddo tita. Imanay kon say tapasungulon ng ditong-atongan ni keluarga. Natotong do de mata, maringan ditong-atongan ni keluarga. Say kon dohonot tadoy. Alani songod dia carana, say kon taring kasoma. Rabdohon ama, ina, kaya nako nakapinoparma di tengah-tengah di keluarga saya marsigat tumbangido pangurupiyon di debata marhite tangiang marhite pasokorna marhite namang gurukon hata ni debata sehingga kita semakin pahami janji Tuhan dan dia adalah Allah yang selalu menepati janjinya. Amin. Martanian kita alay Tuhan debata para sirohana sumurong mula teruhan nami. Dinautaruli kami dihatam na bagay patukuhod aprosyon nami. Pabuha hodo de bata nami na totong mamasu-masu sagdok ngulu nami. Dinamasa akka persoryon. Dinamasa si pata akka hagangguan ni roha. Alani akka perekonomian. Alani akka masalah rumah tangga. Angka pariana konon parkarejuan alay pos dorohanami natotong do biramoti ho nguluni amanami inanami rabdo sude akayanan ko na nakapoparang nasida alay Tuhan
Di boto-boto tak kasakana masa di perdalanan di Nulu Nasida. Dia kaparkarejuan na dia ka pergumulan na pinasaha Nasida marhiti ang katangyang na asirohan. Sa leho maakaalus ni tangyang niya manami na namiyon. Asa tung sa ijo pangalas ni Roha Nasida. Paso-paso mo ang kanalun na taman ng pikiran Nasida. Paso-paso mo ang kay anak ko Nasida. Asa gawi ang kay anak ko na burju na pistal. Diyan magbuwan ang kagabanggahan. Parhasil ito tiki-tiki na mangin. Ay hodo de bata namin na manariwan ulo namin. Alamin mulai sa sikola minggu remaja na pasugulong paso-paso mga kay anak ko ni Huriami. Gabi ang kay anak ko na burju na manguloy poda na mangargaho ng kapartikian. Hostorohan namin di Tuhan marhite to dinto di porbadiay. Mga jara-jara Nasida lohot, maka natoras totong sabar, marbisok lampasahat to ng kapoda, tuwak kaya na ko Nasida. Mulutung nga karuas ng Huriam na tongon di baga sa parsahito, na di rumah sakit, di jamu, na di baga sa pemulihan. O malituhan na mamasu-masu parmoluan Nasida, tokok manasida, di hagalion ni pamatang nai, asa tunggawe malum di hilala. Pasu-pasu akay anak ko ni Huriam na tongong mga luluya ka parsikolaran. Napatipohon aka parsikolaran Nasida tu aka universitas. Songoninang na mga luluya ka parkaresuan patong matuakar na hinalomohon ni Roha Nasida. Ima dalam Nasida laho mga raduti lo ni Roham marhite aka talenta na ngadong di Nasida. Marhita ka asistaran ng pinasami. Pasu-pasu mahal Tuhan. Huriamon. Marhite ka majelis aka parhalado ni Huriam. Marhite amang pandita na magluhon Huriaon. Asaboy sa lubog na di ka mardala ng kaprogram ng di aturohon. Jalala marsana agwar mo na bali. Alani sa jupang masada ni Roha di tonga-tonga ni parhalado rapdo ruas ni Huriami. Paso-paso totong bangso lohok negara namion. Tabay ang kahabisuhon ang kasada ni Roha riyak kapanggogomi namin. Paso-paso ng judi ang kapanggogomi di tonga-tonga ni Hasia Manon. Asa totong Nasida marbisok jala sa yolo patuturuo diri. Jala sa ipatujulohon ang kapardamian. Hadamion. Asalam uli, asalam pos rohanani, asa lamlas rohanani, molo dunjupang at kaharemahon. Ito nga ni Hasia Manon. Alito ha molotong ng mula niya no kami sa tonga bagas jorong na bagyon. Tuho mahupasahat kami dari ng tutinani. At tong urasi mahami sa nasadusa o pangalasyon nani. Asa talip pami jongjong dia depa mo manjalo apa pasu-pasuni. Di bagasan Kristus Yesus jalo matangi yang manjion. Amen. Amang inang sa pada diperlihatkan mari dimainkan. Hallelujah.
Upasahat kami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wag na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupasyak kami pilihanon. Patibulhon harajon mo di pangatongan ni Buriam. Dohot di Kortibion. Buhay maruhan nami marhite-hite kordim. Asalam nutadahami kudang ni silehon-lehon ni tuhami. Asalam girgir hami madok mulate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jala di pasor ko madamena tutod din.